Baru tidak ada lagi dokumentasinya. Weh. Itu kan? Tajeng. Ini tajeng. Ya, tapi masai. Aga si, aga si. Kalau nama ki bangku lampu. Itu tajeng kalau kutu.